Tong, tong, sini tong ya. Bangun ya. Tar, lo siapa gue tanya? Nama ayah sih banyak, Om. Kemarin ada yang manggil si Robert. Terus lagi Johnny, terus kemarin lagi ada yang manggil Hercules, Om. Tapi biar Om sama Tante gak ribet, manggil ayah aja si Johnny. Ya, Johnny, Tapi weh. nih ngomong-ngomong, lapar banget nih. Udah 7 hari 7 malam belum makan. Ngapain lo betapa? Atas nama cinta, hati ini tak mungkin terbagi. Sampai nanti bila aku mati, cinta ini hanya untuk engkau. Cakep ya pemandangannya. Iya, cakep. Cakep juga lu nye. Pagi-pagi tuh nyanyi-nyanyi, bukannya kerja. Mau kerja apa nyanyi sih? Dua-duanya nya, Ai kerja sambil nyanyi biar kagak bete. Nah, siapa tahu pas saya nyanyi-nyanyi produser rekaman lewat, nah bikin album kaset ae. Lu mah ya, bukan album kaset tapi keset kakek. Nyonya kagak mendukung bakat ae. Maunya apa sih? Sirik bener. Nyolot banget lo ya. Ntar gaji lu gue potong, baru nyaho lo. Potong apaan? 2 tahun kerja di sini gaji ditunggak melulu. Ah, ampun, Uun. Ntar tuh gaji lu gue bayar pas lu udah mau kawin. Dan lo juga lakunya kan 30 tahun lagi, Pan. Ya udah lah, hitung-hitung nabung sama gua. Ya udah deh, terserah nyonya aja. Juga bingung kenapa masih bertahan nih kerja di sini. Orang bilang sih guna-guna. Daripada lu dengerin apa kata orang, lu dengerin gue nyanyi. Ya udah. Baik nih. Balai Sarbini, dengarkan. Rini bernyanyi. Gue lupa. Oh iya. Walaupun ku bukan titisan Dora, tapi ku percaya karena kau jadikanku sangka. Gua kira bajai lewat depan rumah. Berisik bener suara knalpotnya. Suara lu ya, Mil ya? Hancur, Mil. Nol. Tuh bener tuh kayak dia. Kalau audisi Indonesian Idol ya, kagak terima lu. Yang bersih. Astagfirullah. Elah lu. Nya, abisnya gimana ya, Nya? Secara dulu waktu ayah masih perawan nih, Nya. Dulu itu ayah sering banget minum apa air embun pagi. Sekarang bangunnya aja. Badan zuhur. Ya elah, bibir. Lu sih mentang-mentang suami lu lagi belayar. Bangunnya kalau hubungan. Nyah. Kita mau belanja apaan hari ini? Lu beli aja di warung Empok Hani ya. Gado-gado. Beli jadi aja. Tapi lu kagak usah bilang keluarga kita yang mau makan gado-gado, malu. Kalau ditanyain bilang aja gado-gadonya buat ngasih makan buaya piarannya Mila. Mana ada buaya makan sayuran. Lu daripada lu yang gua empanin jadi makan buaya gua mau. Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bentar, bentar. Ayo. Ting, ting, ting. Bayarnya gope udah pegang. Dagangan air rusak. Ya, maafnya, air lapernya. Boleh nggak nya kalau nggak keberatan, air udah makan, si comot ya nya. Sangat keberatan. Ujuk-ujuk lo datang minta makan. Nama ayah Johnny nya. Agak ada yang nanya. Orang-orang sih manggil Brad Pitt ya, kalau nyonya nggak keberatan manggilnya gitu aja nya. Tapi keberatan lagi gue. Iya, kalau ngangkat nyonya sih keberatan ayah. Emang udah makannya. Lu kira ini panti sosial, lu seenak-enaknya minta makan. Lagian juga gue kagak masak. Biar kata gue masak, gue kagak mau bagi lu ya. Sorry aja. Nah, kesian itu anak kurus, kering, krempeng, kelaparan. Oon. Iya, Nya. Lo mau jadi pahlawan kesiangan nih? Hah? Nggak usah sok jadi kayak gituan deh. Ah, belagu lo. Udah sekarang lo pergi sana. Tahu lu gembel kecil bau cuka, pergi lu. Iya, belakang. Iya, Nya. Benerin genteng. Manjat. Kagak pakai tangga, manjat aja. Lu udah gue bilang pergi, pergi. Belagu banget nih nyonya nih. Kayak udah bau aja, ibaratnya nih orang nih. Kalau di sinetron-sinetron, awas nih, hati-hati lu, ntar kena ajab lu. Ajab ngusir orang duafa, kaum duafa. Ya, ajab, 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 Belagu, bos ronda joget, belagu. Elah, lanjut. Nih bang, ini ayah bikinin kopi yang enak. Kopi cap kapal tanker. Setahu gue kopi yang enak tuh kopi cap kapal keruk. Kapal keruk. Emang mau ngeruk sampah? Ngomong-ngomong nih bang, hari ini kita makan gado-gado ya? Hah? Gado-gado lagi? Ya elah Mun, udah 3 hari nih kita makan gado-gado mulu. Kenapa sih? Males masak? Justru sekarang Ayah sibuk bang, ngurusin posyandu tadi pagi. Udah gitu di posyandu yang datang bukan anak orang aja, anak gorila, anak soang, anak kapan aja deh ada. Kan Ayah sibuk jadinya. Mun, aktif sih aktif, tapi jangan terlalu aktif nih kayak begini nih. Akhirnya lo kagak masak tuh kan. Pokoknya besok lo kudu masak. Mun ya. Deh, ngomong-ngomong itu bisnis yang di Teluk Naga tuh bagaimana? Gua kagak tuh. Ya, doain aja lah Mun, biar gol. Ya? Oh, iya, soalnya kan kalau gol, abang udah janji pengen beliin aye kalung emas rantai kapal. Iya. Tapi jangankan rantai kapal, Tugu Monas aja abang beliin buat lo. Aduh, nya mau dibeliin kalung rantai emas. Iya. Wah, ntar pas nya pakai disangka beleki. Hup, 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 hup. Enak aja lo, lo buldognya. Waalaikumsalam. Tong, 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 sini tong ya. Bangun deh. Ntar, lo siapa ya gue tanya? Nama ayah sih banyak, Om. Kemarin ada yang manggil si Robert. Terus lagi Johnny, terus kemarin lagi ada yang manggil Hercules, Om. Tapi biar Om sama Tante gak ribet, manggil ayah aja si Johnny. Si Johnny, Tapi weh. nih ngomong-ngomong, lapar banget nih. Udah 7 hari 7 malam belum makan. Ngapain lo betapa? Ya gitu dah nunggu nomor. Tong, gue aja makan nggak makan 3 jam bisa kejengker. Oh, berarti si Joni punya ilmu kebatinan dong. Iya, nggak makan nasi cuma makan roti 3 biji, itu juga roti buaya. Iya. Aduh, kesian bener sih lu, anak siapa sih? Nyasar lu ya. Iya, udah pasti anak emak sama bapaknya. Mas anak jin. Gini tiba-tiba ujuk-ujuk kan pas lagi asik-asik ngejar layangan, tiba-tiba ada di mari nyasar. Oh, jadi lu ceritanya nyasar gitu. Belum makan. Yaudah gini, Min. Mimin, Sobri sama Nining temenin ke dalam sono. Oke, Iya, beres. suruh dia makan ya. Iya, Meh. Lah, tapi ngomong-ngomong juga nih ya, Aye pan kagak masak. Lah, jadi bagaimana dong? Yaudah kagak apa-apa. Aye ke warung gado-gado aja beli gado-gado ya. Yaudah. Tapi tante, Aye nitip stick ya sama jus jamu sama salad buah. Halo semuanya, Pompo. Lagi pada makan. Sekarang nih warung gado-gado yang Pohani jadi tempat belanja dan tempat ngerumpi empok-empok. Pasti lagi pada ngerumpiin Aye ye. Secara Aye itu kan orang tercantik dan terkaya di negeri ini. Salah, di Bojong Kenyot. Selain empok terkaya dan tercantik di kampung ini, empok juga orang terlebar di kampung ini. Terima kasih. Oh ya empok, gado-gado ya 10, kagak pedes. Yes. Wah ini, Aye pesen gado ini nyelak ya. 7. Maksudnya? Kagak bisa, lo mau duluan. Kagak boleh, jangan mentang-mentang lo isinya RT. Aduh, Po, masalahnya di rumah Aye entu lagi ada anak hilang yang lagi kelaparan tuh, kesian. Hilang. Dulu. Anak hilangnya itu rambutnya keribo, terus warnanya orange. Iya. Kayaknya tadi ada di berita tuh tentang anak hilang. Orang tuanya tuh nyariin, Po. Anak hilangnya itu anak orang kaya. Terus katanya udah 1 minggu dia hilangnya, Po. Iya, Ayo juga tadi nonton di televisi yang ada sayembaranya kan? Iya bener. Siapa yang nemuin tuh anak bakal dikasih hadiah 100 juta. 100 juta? Duit semua tuh. Kakek tahu, dicampur sama upil kali. Ya iyalah, duit semua. Oke, gue tahu. Wow. Mil, jangan-jangan kalau si Joni mainnya kejauhan, dia diculik orang lagi. Aduh, aduh, aduh. Oma, jangan ngomong kayak gitu dulu ye. Emangnya Oma mau rezeki kita 100 juta ambles? Kagak. Ya mudah-mudahan si Joni diculik. Kok gitu sih? Bosan. Iya, kita bisa happy-happy lagi sama Mami. Kita bisa disayang lagi deh sama Mami. Aduh, Britney, Justin, Mami tuh sayang sama lo berdua. Tapi Mami lebih sayang lagi kalau tuh uang 100 juta ambles. Lagian Mami yakin amat sih dapat duit 100 juta dari tukang moceng. Ya iyalah Justin, si Joni itu kan anaknya orang kaya. Kalau kita bisa ngebalikin dia ke orang tuanya, mami lo bakalan dapat duit 100 juta. Enggak tahu. Kagak usah diingetin. Ntar lo lupa. Gak usah badan, ntar lo pada cepiring. Ah, gila. Bener apa kata oma lo. Lagian juga, Mami ngurusin dia di sini udah keluar uang banyak buat beli makanannya dia, sepatu, ya, Bener, bener, bener. sendal, baju, minuman, semuanya Mainan. mainan yang dia mau. Kudu balik modal kan? Ah, Nyonya, Oma gawat, Nyonya, Oma gawat, Nyonya. Oma gawat, Nyonya. Ada apa sih, Kenapa sih, Un? Si Joninya, si Joni. Joni kenapa? Joni diculik ya? Iya, Joni beneran diculik. Aduh, aduh, aduh. Bukan, Oma. Si Joni ngerampok rumah kita. Apa? Si Joni ngerampok rumah kita. Oma nggak kompak, Oma nggak kompak. Oma kayak mau ngelahirin. Oma shock. Oma udah dapet musibah masih sok aja. Un, bukannya sok, tapi shock. Aduh. Iya Oma, iya barusan juga ayah tuh dia kejar si Joni sama temen-temennya. Tapi karena dia pakai mobil jadi kagak kekejar. Ya, Un, bagaimana sih? Pada kita ya. Ambles nih harta gua. Kasihannya. Ada surat, ada titipan nih dari Joni, katanya buat Tante Mila. Kita baca ya, kita baca. Yang kenceng, yang kenceng. Baca, baca. Kalau Tante Mila yang gede kayak bedok masjid. Terima kasih atas kebaikan Tante Mila. Maaf ya,